koknaya borokni langmao hamsamung keri simia mas makomornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaiwo hamsamung phainai simia ayo kolokbo nunai Buina bekha tektop nangmani abokai tornono bekha tektop nangmani kalayo phia जों terek kai terbaise salrek angmani kalayo Panani pela wa olang mani khorang pandano nai tunai jotto khapani takukte bukuk sonang haina hai hamsak mate chibai rawi tinini pandawo lamsok jafio belai ke hambai o pandano nai mani bagai te kai tani kok thairokno khnaragoi srangragoi tamani bagai belai ke hambai जों am haikena bus kangni sal rogobo kai tani kok thairok khnalainai tinike जों khnalainai malaki bijab sumai kazamni malaki bijab remnai ni tangsi ni simi tangsi bazarano tui Tinini srenglaimo khe जों Israel sarokni tongmung nuglaiwana kaitor bai halok naruk thanigobo pal khathaya bai bai halok naruk thanigobo pal khathaya dopha a Israel dopha nukhung khari reibo kerong samatui tonglai manlaya borok kaitani kokhnaya se teibo sijagrurugui phayo borokni a tongmung rok bai aboni bagai Kaitor a malaki diarini bisingti haino hai masa phio koini ne anglaidi koboi anglaidi je sajak matui narok tongnani khlailai hanai borok no sanani thangui tongo tinini pandani bisingti phadi जों o kaitorni khorai mano khnalaidani sekang srenglaidani sekang resat mang tang sasakang khnawi bekhano tiar khlailai grana
Nawi tontonai kapani kijingno ang tinini olangmani khorang pandawo mathanaisa subrai Jisu Kristone mangkatharbai khapang yaphari lamsok jawo kijing tinini pandawo ke jeng khnalaibana tei sranglaibana wansok laibana smai kasamni malakhi bisap ramnaini tangchini simi tangchi ba jarana tui khnawi tontonai kapani kijing jeng malakhi bisap ramnaini tangchi otoma swijak tong puila sakang khok tangai nalagrasiona oro jeng swijak nogo jeng jotoni pha thansa yadeba okaitor jengno snamnai siyadeba haketamo ngui jeng sakni takhuk bai soike tonglaya khanani tei chini chuchusongni kerongno sumro lainani naijongoro swijak noglayo kiching baksa baksa borokrok a pha koktaino Abrahamno angwana nei salaibayo wansuklaybayo tamni hinba Israel bai Juda batang tangsao kok khursajak tongo tamake ulni singmang srai srai khlai sawi rugo malaki oro kaitor no se pha hano o kaitor jengno snamnai siatiba khanai tonai khabani kiching kaitor se nono ano te jengcho to borok simia nokhayung bai hayung no te hayung bai nokhayungo che tongmarokno snamo bose kaitor wngkha snamnaisa khanai tongnai khabani kiching nang kaitor snamnaisa no kari te ke bono ta suridi te ke bono ta ta kiridi kaitor no sikiridi bo snamui bo mano bo hamya bo khlai mano kaitor bahai ke pha ngui man abono bo srai srai kene sawi rojak bo no snamnaisa suba male kaitor tamake borok rok abono kamajak lekha adam kaitor ni busa hunjago tamake sumsok wngma yagulo bo sakno kosol kese cherai ajai jakha suba male adam ke kaitor no kosol tamake ulo sumsok laima yagulo adam ni busa ke adam no si solsio adam ni busa kaitor no sollia kaitor no kosol ke ajai jaklia adam boni busano boni chraino khanai tonai khabani kiching sumsok khlaima bisingtui o hawo sumsok te hamya kusu kosok hamya phaiui sok phaikha aboni bagi tini jengjo to borok sumsok te kaitor no sollai manlia hamjaknai kaitor no jeng sollai manlailia hamyama nglaikha jeng gian hayama wansokmung hayama tongmung hayama nglaikha jeng khnawi tonjanai khabani kiching kaitor dopha kaisanono boni busa hanya bo jo to dopha non boni busa nei hono tini Israel sa songrok simi boni chongjak boni busa nei nang tawan sukdi jo to borok no bo boni busa nei hono tamni hinba jeng jo to no adom bai ebini bising tuina asai nai rok se jeng samai kajamobo bo ke bono boni busa hanya musi bai David no sana bo seleng se hano suba male kaitor khnawi tonne khapani kiching Kristo no poito khlai ma bising tuise borok khoroksa kaitor ni busa angui mana khnawi tonne khapani kiching musi bai David suda kaitor bai busa hojakya tamni hinba jotto borok no se kaitor boni busa nei hano aro bisingo subrai Jisu Kristo no poito khlai nai rok no se bo boni busa nei hano kaitor no snamnaisa tei chini pha khnai tonne khapani kiching nang tabok no saimandi kaitor sinono snamo te bose nini pha tabok Israel songrok wngkha boni chongjak dopha tamake borok bai thangni taku rokno bandilayo soike tonglaiyai kaitorni dagimungno khnalaiya anglayo borok kaitor baibu soike kwrwnglaima kwri borok sakni takukrok baibu soike kwrwnglaima kwri borok tini chini jorao omo belai kwbui thagjak se kiching kaitorno poito khlaiya ongaibu poito khlainai ongaibu
Kebono poito sai se man liya bandewi sabai mani bagai motha bisingo walai suklai kerthalai ya anglai mangno Kristono mamlai sai bokha phnang kugo kiching khnai tongani khapani kiching nang kebono na ta bandiri kebo bai tawalai laidi kebono bokha ta phnang di tamni hinba walai suklai kerthalai ya bokha kheklai mang angman nukangki sobrai Jisu Kristo bokha riyok jago bokha tongthok jakya angmabo khnai tongani khapani kiching jeng belai khe hamjak laiwi tongthai kai tono kosol angthai jeng sebarok male sobrai Jisu Kristono poito khlainai rok sobrai Jisu Kristono poito khlainai rok kai tonni bwsa angkha ba kai tonni hamjak mung tongmung chini poito khlainai rokni bisingo tongthai khnai tongani khapani kiching na nini bisingo kai tonni hamjak mungno tongronani khlaidi jentabo khe malakhi bichap remnaini tangsi sau thanglai sune oro chung sijak tunglaigo juda soi khe tongya bandikha hake Israelo tei Jerusalemo samang hamya tangjagui tongkha tamni hinba juda subraini a noktharno sumrolaikha ayangle bo noktharno kathar khise tongui tongthokjago hake bo juda buini mataini bwsajikno kaijakkha hinui chungro sijak nonglaiba kiching juda wngkha juda bosong Israelo bosong kaisinui khopjago bosong kaisinui tongo Jerusalem wngkha noyongma khoroksa tei khoroksano bandi laima bisingtui borok kaitonni dagi mangno sumrolaikha nei kaitor sao khnami tongani khapani kiching tini chungbo haino khoroksa tei khoroksano bandiwi chalaio nunglaio chung ama khe bandi laithai kwrwi khoroksa tei khoroksano hamjak laithai chung hakese kaitor dagi mano chung twiwi tongma klaio sobrai Jisu Kristo sao nini takhukno sakno hamjakdi hnai khnai tongani khapani kiching kaitorni katharno borok sumrolaikha tongmung haya tonglaimani bisingtui dagi mungno sumrolaimani bisingtui kaitor kathar phia bo katharno no hamjago khnami tongani khapani kiching chini kaitor wngkha kathar kaitor bo kathar khlainamo chungjago boni bwsarokno जों sobrai Jisu Kristoni thui kathar bai sujagui kathar wngui mangno tongthai sumsokno bo selengjago hamjakya khnai tongani khapani kiching sumsok taklaidi kaitor selengjago Israel songrok Babylonni phirogui phailaibaiwi gana giniwo bwrwi naithok nuklai phaibaikha hakhe borok bihikrokno kaklaiwi toklai rohorwi a bwrwi naithok rokno takjak mwtai no khulumnai bwrwirokno kaijaklaikha gwijayade ayangle a bwrwi naithokrok takjak mwtai no khulumnai rok surinai rok kirinai rok aboni bisingtwi Israel songrokni thaniwo takjak mwtai happhaio khnai tongani khapani kiching kaitorno siniya takjak mwtai no khulumnai abotwi bwrwirok je sukphano naithok wngwi tongdi takaijakdi eba takjak mwtai no khulumnai takjak mwtai no surinai chwla naithok phanang tongdi kwrwngma phanang tongdi chrai kaha phanang tongdi takaijakdi khnai tongani khapani kiching kaitorno surinai bai takjak mwtai no surinai thasa tonglaiwi maya nokhongo khakchangmung phaiklak amotwi hai chung kaitorni kokthaio kwbangma nobo nuklaijakse Israel sarok borok agi kaham tongmani takjak mwtai no khulumnai bwrwirok bai kaijaklaimani bisingtwi borok hamya wnglaikha tei kaitor bai borok sraijaklaikha raisamung bichap remdokni tangsini kaitorni bwsarok borokni bwsajikrok bai kaijak laibaimani abono
अमो ओङै तंखा नै आं पयत ख्लायो बाक्सा बररक वान सुबायो सुवारि रक बरक बोरै रक बाय कायजाक लाइमानि वानामा सिंसा खे बुसा मानबायखा नै बररक वान सुबायो तमके माथाय सिमानि कतमा गाहाम रेम नै चिनैनि तां थामचिगो चिनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सावो सुवारि रक कायजाक या नै अमो सेटनि बुसा रक केनि बुसा जुग्रक बाय कायजाक लाइमानि ककसे खानाय तंजनाय खापानि किचिं बाक्सा बररक वान सुबायो साबायो सुवारि रक बरक बुसा जुग्रक बाय कायजाक लाइबै वानामा सिंसाखे बुसा मानबायखा नै आ राय samung bisap remdokni tangsani simi tangsni jorani kokno aingle omo setni busarok keinni busajugrok baise kaijak laimani kokno se oro sajago setni busarok wngkha kaitorno kirinairok tei keinni busarok wngkheba a kaitorno kiriyarok sumai tangjak ha ganao soklaifru Israel songrok abo hai anglai baifima जों nuklayo Moabni bubagra Israel songrokno srai rona bagui Balamno rangrawi tubumase Balam kaitor bai kasujagui sraiwi manliya Israel songrokno ulole Balam Moabni bubagrano Moabni brirok bai Israel chlarokno kaina lama khlaidi hake Israel songrok komornai nei Balam a Moabni brirok bai kaijak di nei a bubagrano sakata sakeba kubuino abo haino anglai bai khere hake Moabni takjak mutai khulumnairok ni brirok bai Israel songrokni chlarok kaijak laibaikha hake Moabni a takjak mutai khulummu Israel songrokni bisingo habui reikha Israelni bugraha bak nei wngmaiyagulo Phoeniciani takjak mutai Ahab takjak mutai ni ochai Idbal ni busajuk Jezebel bai kaijakmani bisingtui salgra bai ni bugrahao takjak mutai haphaio hake Tyre-ni bugra bai Sidon-ni thani haphaio tabuk omo haino wngkha Malakhini jorao khnawi tongjanai khapani kiching Nehemiah-ni bisingtui जों swrwnglaikha kaham kwrwng phirok baijanairokni gana gini wo takjak mwtaino khulumnairok tongbaio Israel sasrokno kitingui takjak mwtaino khulumnairok tongbaio Israel sarok a takjak mwtaino khulumnai bwrwi rokno naithokma khe nukma bai sakni bihik bwsarokno kagui rohorui kaijak laibaikha hake Israel dophani bisingo sraimung tubulaikha kaitorni bus tubulaikha kaitorni jolimung tubulaikha khnai tongnai khapani kiching takjak mwtai khulumnairok bai nung korowisano takaijak di hayakhe kaitor bai nung bus thumjaknai Malachi bichap remnaini tangsini जों thalaisani kiching oro जों sijak nugo je borok omotui samung tango subraibu abo haino a borokni thani khlainai Jacobni rini nokni phataro jesa thaio hake jesa phano sengkragrokni subraini thani barok mung tubukhe bobono naragui tonglak nei जों oro sijak nuklaio kiching bo sabo abo alka khlaiglak bo abo haino abo busno mamanjaknai tomungno bo tongthar tongmung tongui sumsok khlaimang tongkha wngkhe bo yoglak khnawi tongjanai khapani kiching kaitorni busarok sumsogo jefru pha tongya kiching kaitorni busarok sumsogo jefru phano kwlwgui tongya sumsogo kwlwgui nai tamkhe kwlwgui arono tongya aboni bagwino जों smai katalni khasiya chrai buphano muito manjagui buphani oro phirogui phaifimani जों nuklaio
a khasiya srai tuma hisaba jeprubo wak ada samalia teibo tongthokjak liya ngo aro srai khasiya bo tam saba ang ba sawi aphani aro thangpi sinai neibo sao khnai to khabani kiching bo borok busa wak busaya aboni bagina bo wak rok bai tongthokjak liya bo buphano moito manjak phiwo khnai to khabani kiching kaitorni busa bo sumso khlaibi tongthokjak lak sumso khlaibi tongthokjak nai rokungka soitanni busa wak busa kaitorni busarok bukhaki philnai kaitorni busarok phirogui phaiphinai kaitorni thani buphani tongmung boni oro tongma bai wak haikhe wak ada sawi tongwi manjak liya khasiya chrai khnai tongnai khabani kiching nung tumung no subrai jisu kristo no poito khlainai ngui tongkha angkhe sumsago klainai soino tamokhe nung aro tonglak phirogui phainai khnai tongnai khabani kiching subrai jisu kristo no poito khlaidi tei nung bukha kifil di tawke chung malaki bichap remnai ni tangsi thango thangnai soni kiching oro chung sijak nugo hakhe norok tei kaisa samung khlailaibo norok kap laibi muktui sokol laibi chirik mokoro khlai subraini hayano khobolai tonglaio tan hinba botei barok mungo naisikglak tei norokni yakni mangsano kaham hnei bo yasaklak nei chongro sijak no laibo malaki bisap remnai ni tangsi thango a Israel brirok busai bai kakjak nai rok rwkhlai rohorjak nai rok haya kitingui kaitoni noktharni haya kitingui kwbagui kaplai phaibaio borok hayao muktui kikhlai laibo aboni bagui kaitor sao norokni bihik rok muktui kikhlai klangmani hayao norok barok mung tubui barok laiphai mano ang naisiklak hwnei bo borokno saiman rona naio khnai tongjani khaphani kiching Israel sarok ni bisingni chwlarok abo haikhe takjak mutai noklumnai bwrui naithok borok tongmani gana gini o tongnairokno kaijak laifru jani bihik bwsarokno kahagui rohoise borok haikhe kaijak laio tei abo haikhe kagui rohorma yagulo borokni kakjak bihik rok kaitoni thani kablai phaibaio tei abo haikhe bihik bwsano bwkha tongthok ya khlaimani yagulo se borok a matai tagui khulumnai bwrwirok bai kaijaklai tei aro kaitoni noktharo kaitoni bagui muithai tei borokni nukhumo je tongmani nadia pumera barokna hnei phailaio belai phatra borokni tongmung bahaikhe hamale borok bihik no kakmani abo kaitorni kerongno twiwi tongya wngmani se klaio khnai tongjani khabani kiching kaitor dagio takaklai di hnei tamokhe a Israel sa chwlarok bihik bwsano kaklaio hakhe takjak mutai no khulumnai bwrwirokno borok kaijaklaio aboni bisingtwi borok kaitorni raidana borok sbai laise tonglaima klaio abo haitwtwise borok kaitorni thani bo muitanui barok lai phaio aboni bagui kaitor borokno chajakya bwkhao hamya twi borok phailaimani bagui kaitor borokno chajakya chungbo borok hai wngthai kwrwi kiching tangchi brio chung thanai soni kiching oro chung swijak no haifanu se norok salaio omo tamni bagui tamni hinba kaitor nung tei nini siklafru ni bihik khoroknui ni saki wngkha nung bono bandikha tamokhe bo nini loge tei nini kerongni bihik nei chungro swijak nuklaio kiching a borokrokni barokmung yafar mung no kaitor yasaklak a bihik no kaknai chwlarokni yafar mung no kaitor yasaklak
borok honlayo jengma kaham kupun merasa pungsa tubuino barok laiphai khable tamangui yasagya khanani hne borok honlayo khnawi tongnai khapani kiching jeng bukha se kaham ungnani nangnai hakese kaitor bai chini yafar marok yasak jaknai chini suri marok yasak jaknai tini jeng asuk no khnai grasnai buskani pano jengmana lepi siwana kiching afro jeng tebo kaitani kokthai rokno tebi kaham kaham salainai te sranglainai te boni hamari yasaklainai kaitor nangbai tongasithang hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano nai tomani bagui te kaitani kokthai rokno khnaregui srangrogui tomani bagui belai ke hambai jeng panda pairolaisnai te kisa kaitani kokthai muito khlaiui panda pairoma bukhak thanglaibana au jeng tini pandani bisingtui khnai manlaikha khoroksa tei khoroksa koinini khe borom rulaina nangana tamni hinba jeng joto kaitani nukhungni bwsarok jeng joto bini nukhungni bwsarok gojamang buino bukhao tektok phnangmani abo kaitorno se bukha phnangmani kalaio poito khlaimania bukha abo teruk teruk jengno kaitor bai swkagui hakchalrui tolango jeng bini kok khnawi toya hangkhangkhe chini suri marok chini san marok chini yafar marok bebakno kaitor yasak glak khna glak hamari glak okokno wansukdi muito nargdi kaitor chini thanibo kok khnamung sinaibo potre pot tongtha raidarok naiya kaitor chini bukhani bukha ki fil mungse naibo haidin okok thaironi bagi jeng tabo kaitorno hambai rlainai tei suribui pandano mathakon bukhak thanglaisiono surinai afa kaitorno belaikhe hambai nini kokthai jengno tini hainhai rofio khanung o pandani bisingtui nini kokthai khnawi srangui jeng teibo pholao phan mano pholao tor thani lok thani chubamung mano ano belaikhe hambai o pandani bisingtui nini kokthai romani bagui panda naitonai joto nini bwsarokno tini jeng nini kokthai khnamarok bai hamari rodi chubadi teibo pholao phan manui basai manani chubadi nang bai halok kaham naragui manani chubadi afa kaitor panda naitonai nini bwsarokni nok nukhung borokni bwsarokno nini thani yafaro kaitorni borokno nini phola kathar bai tuidului tuichabui tongdi surima jisuni mungbai sana amen belakhe hambai khapani takuk tei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui jeng panda pairolaisnai buskani panda hainhai malalayana kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonangsithang hambai Phaidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di ochairokni khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe malakhi remnoini tangchio samatei sabo chungno swnam hwnei oro sajak a suari b diari c apha d bubagra khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbaijadi chini number whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai engai manwana
जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitani samang thaidi hake borogok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana
tắc chênh nai bộ bạc ra nâng nó pha nâng nó shazla nâng nó phô đã nâng nó ya pha nâng nó vô chu nâng nó tắc chênh nai bộ bạc ra nâng nó pha nâng nó sazla nâng nó phô là katha lăng mơ nô mơ thang nai nâng nó bia lo chu ba nai nâng nó khắc chẳng mà đi với bờ khano lăng mơ nô mơ thang nai nâng nó bia lo chu ba nai nâng nó khắc chẳng mà đi với bờ khano ni ni có thay oan mà nó phấn ni ni khu đi vô nó
함장 마박의 샹노야 파르 르나이 수브라이 능사이 주모 함장 마박의 샹노야 파르 르나이 수브라이 능사이 주모 지수는 이미세 각장의 만화 많이 폴라노 지수는 시미세 오호른 만원 아니라 lama ke beng nai bandi uchana mukha sansaro ke bango Mungsa sanya wi sakno ya parna abole subrai Jesus simino lama ke beng nai bandi uchana mukha sansaro ke bango Mungsa sanya wi sakno ya parna abole subrai Jesus simino jisunu simise tei there manai shola mao 지수는 시미세 라그르의 만나 베자폴라노 폴라니 벨라일레 슈카 라마 그바마 힘의 나이카 개복함 상아르 마야 너너 심이 불카베라카 수브라흐네 너너 고시카 바보가니 폴라니 부그라레는 너 jisunu simise 지수는 시미세 na kare mano ani sumsa 무탕의 만원 아니 폴라노 Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi Sandi, Kabui Hopung Sapung Sandi, Mangla. Sensani mapai naika wan sogri